pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kailian. At tuyan nga danon mi kada kayo dagiti damdamag iti daytoy agundaway babaen ti Tiradpas damdamag agsapa. Mangiganyo dayto iti 693 Radyo Tiradpas ken mabuyayo ti DCTV Digital TV. Dagiti damdamag ibilang ti Philippine National Police dagiti deepfakes ken coordinated online harassment kas public order concerns. Sigon kini PNP Chief General Jose Melencio Nartates, masapul nga agbaliw dagitagdama nga linteg tapno mapadaras ti panagduras ti AI-driven disinformation, troll operations ken deepfake technology. Impaganitget na nga sanlay nga pangta kadagiti individual ti deepfakes ken organisado nga online harassment no di peket iti kredibilidad dagiti institusyon ken seguridad ti pagilian. Ilawlawag ti PNP nga ti disinformation ket palso nga impormasyon nga nairanta nga mga lilaw. Idinto nga dagiti troll operations ket naurnos a kampanya nga mangmanipula iti opinyon ti publiko ken dagiti deepfake ket dagiti video wenno ladawan nga pinataod ti artificial intelligence nga mangtulad ti langa ken timek ti maysa nga tao. Ti palawag ti PNP ket sumaruno ti awag ti National Bureau of Investigation iti Kongreso nga mangipasa iti linteg kontra disinformation, troll farms ken AI-generated content. Sigon ken Nartates no pay adda iti linteg iti cybercrime ken libel san pangomdas dagitoy para tinasaknap ken organisado nga online operations nga tinulungan ti AI when artificial intelligence isu nga kasapulan tinalawag ken naparpartak nga legal a mekanismo. Inayon na nga papigsayan ti PNP ti koordinasyon iti NBI ken iti Department of Information and Communications Technology kagiddan anaynget ti panaka-monitor dagiti cybercrime units kontra kadagiti troll farms ken disinformation networks. Kabayatan na inwaragawag ti National Food Authority wenno NFA iti kalman nga mangisayang katda iti subasta para ti maysa nga milyon nga sako wenno nasurok nga 50,000 metriko tonelada ti aging rice stocks inton Hunyo. Nataktak ti subasta wenno panakailako dagiti orihinal a maangay kuma inton Mayo. Wenno maangay kumaita nga Mayo. Nangat nga tumot daytoy no idilig iti dati nga napatapat nga kaadu nga 5,000 nga metriko tonelada. Sigon kini NFA Administrator Larry Lacson, namnamain da palay nga adu nga negosyante ti makikadway ti subasta wenno panakailako. Oray no adda tegdama nga 50 pesos per kilo price cap para ti imported rice ken 53 pesos suggested retail price para iti lokal nga bagas. No bumabaday ta iti wenno may babaday ta, siyempre bumasit-basit ti interest dagiti manamnama nga gumatang ngem namnamain nga adu pa lang ti makipaset kinuna ni Lacson. Agadjas pa lang ti NFA ti guidelines para ti panakay ruwar, wala panakay bileng dagiti daan nga stocks iti bagas idinto nga gandatin da nga ipangato basit ti presyo iti panakailako dagitoy tapno adapay nga bidders ti maalukoy. Kabayatan na nakagatang ti NFA ti 25,000 metric tons nga bagas. Manipod ti target na nga 350,000 metric tons para timuna nga kagudwa ti tawen. Sigon kini Lacson, ti buying price ti NFA ti bagas ket adda itan
iti 20 pesos kada kilo. Manipod iti dating nga 22 pesos aging gana iti kada kilo. Plano metiahan siya nga gumatang tegdagop ti 790,000 nga metriko tonelada nga bagas para iti tawen 2026. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti tirad pas damdamag agsapa. Kinid daw ti Office of the Ombudsman iti Sandigan Bayan nga mangipaulog ti precautionary hold departure order kontra kada Senador Rodante Marcoleta, dating nga Kongresista Michael Defensor, ken dagiti negosyante nga da Joseph Espiritu ken Aristotel Beray may nagtikaso ti plunder and direct bribery ken mapapati nga panaglabsing ti Presidential Decree number 46. Sigon iti Ombudsman nang ipila dayto iti verified ex parte application kalpasan nga nairaman dagiti upat iti reklamo may nagtilinteg iti 1972 nga mangiparit ti panangted ti regalo kadagiti opisyal ti gobyerno. Naituding nga dinggen ti 7th Division ti Sandigan Bayan ti aplikasyon ti PHDO ita nga Martes. Imuna nga nangasiyangkat ti Commission on Elections ti investigasyon manayag ti may pagarup nga 75 million nga donasyon ti kampanyang inawat ni Marcoleta ngem saan kano nga naideklara it is Statement of Contributions and Expenditures na ED 2025. Asidegen nga makadanon ti Estados Unidos ken Iran iti 60 nga aldaw wenno 60 days a ceasefire extension amang lukat ti Strait of Hormuz ken mangipalubos iti panakaisubli ti Iran oil exports sigon iti official ti US nga pamilyar iti draft agreement sigon ti report ti Axios saan pa nga nailipas ti naisingasing nga katulagan ngem mabalin nga may pakamu iti sumaganad nga sumagmamanungal daw no pa'y posible pailaing nga mapaay sakbay nga mapirmaan kamaudyanan na. Iti sidong ti draft ti Iran ket mangikat kadagiti pagminasan iti lingsat mangikat ti pagminasan kadagiti ijay Strait of Hormuz ken mangipalubos ti libre nga ilalabas wenno panagdalyasat para kadagiti barko. Kas kasukat na ikaten ti Estados Unidos ti sumagmamano nga restrictions kadagiti sangladanan ti Iran ken mangipaay iti limitado nga sanctions waivers tapno palubusan ti Tehran nga glako tilana iti 60 nga aldaw. Iti maysa nga opisyal ti EU wenno European Union ket imbaga na ti mekanismo kas relief for performance asadyay ti relief ket agpanuray kadagiti addang nga aramiden ti Iran. Karaman pa iti draft ti panagkomit ti Iran nga di na mangpataod uno dinton mangpataod kadagiti nuclear nga igam ken sumrek iti negosasyon may papanti panang pabaknang ti uranium ken panang tarawidwid iti stockpile na nga napabaknang unay nga uranium. Napagsasaritaan iti nalawlawa nga sanctions relief ken freezing ti pondo ti Iran ti uneg ti ceasefire period ngem may patungpalaing no damaudi ken beripikado nga katulagan. Agtalinadmet ti kaddarag iti puwersa ti Estados Unidos ti rehiyon iti 50 aldaw ken mabalin nga umatras laeng no maiserra ti maudi nga katulagan. May naigmet ti singasing kadagiti nalawlaw nga isyu ti kapya iti rehiyon agraman ti panagsusupyat ti Israel ken Hezbollah iti Lebanon na ipadamag nga napagsasaritaan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kini US President Donald Trump. Sumagmamano nga Arab ken Muslim nga pagilyan kasi ti Saudi Arabia, Qatar, Egypt, Turkey, Pakistan ken United Arab Emirates tinay padamag nga mangsupsuporta iti ganwat. Napateg ti akem ti Pakistan kas mangibabait sigon kadagiti opisyal mabalin nga mapailat ti ceasefire no ikideng ti Washington asaan nga seryoso ti Iran iti negosasyon may papan iti nuclear program daytoy. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirat pas damdamag agsapa. Ipakdar ti Meralco kadagiti consumers may papan ti posible nga panagnato ti singir ti kuryente ita nga bulan ti Hunyo 2026 kalpasan ti agsasaruno
nga red alerts iti Luzon grid. At the red alert iti Luzon manipod Mayo 13 aging gana ti 15 gaputi problema kadagiti dadakkel nga transmission lines nga nangapektar ti operasyon ti sumagmamano nga power plant. Sigon ti Independent Electricity Market Operator ti Pilipinas, dimanon ti presyo ti kuryente ti spot market aging gana ti 32 kada kilowatt hour bayat iti red alert. Paset ti supply ti merkado ken sumagmamano nga electric cooperatives ti maala manipod ti spot market para ti Meralco sangapulo aging gana ti 15% ti binulan nga supply da ti agapo iti daytoy dinto ta tinabati ket agapo iti kontrata nga supply. Gapo tinakaro nga pudot ti panyampo imado wenno nalabawan ti konsumo ti kuryente ti Luzon ti dati nga peak demand idi May 14 manipod tinapalabas nga 13,381 megawatts peak demand idi 2025 demanon daytoy ti 14,374 megawatts idi aldaw ti red alert. Iti Meralco na surukmet ti demand manipod ti 9,131 megawatts aging gana ti 9,292 megawatts. Sigon kin ni Larry Fernandez, Head of Utility Economics ti Meralco, duwa nga banag ti mangtignay ti panagnato ti singir. Nangat-ngato nga panakausar dagiti cooling devices gapu ti pudot ken nangina ti presyo ti kuryente gapu iti nangato nga pagkasapulan ken kinakurang ti supply bayat ti yellow wenno red alert. Kabayatan na ti pakasaritaan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan na mapagtalkan nga epektibo ken traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epektibo nga herbal ket narigat ang masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem paborkam ken inumen tapno maagasan dagiti na duma-duma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom, pinadaras ti epekto mas nabilbileg ken kabailanen ti pannakaagas dagiti marikrek na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule ana pagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong, santon mangustin, epektibong serpentina, panyawan makabuhay. Turmeric kuno orange nga laya, sambong, banaba, lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema iti nangato nga kolesterol. Uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara, lumlumteg uno bukol-bukol, bato, kanser, napartak ang mabanog, ken maawanan pigsa, wenno agkakapsut. Agusar ti pito-pito herbal capsule mamitlo ti kadaldaw sakbay wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito herbal capsule, herbal coffee ken herbal oil. Magatang yu dagitoy kadagiti sukiyo nga butika. Iti tagudin Ilocosur KJT Pharmacy, Aloha Pharmacy, ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz, Ilocosur, Premels Pharmacy. Parmasya Monlay sa may ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia, Ilocosur, Agasco Pharmacy. Premels Pharmacy, ken Archangel Drugstore. Iti Candon City, Clements Drugstore, Butika Liwayway. Carl Brills Drugstore, St. Peregrine Pharmacy. Lucky Med Pharmacy, ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria ken San Esteban Aprayals Pharmacy, ken iti Santiago Ilocos Sur Kalugaran Pharmacy. Adadupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo.
ko, ng asawa ko, to bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, extra and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na paranod na kanyame. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. Thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang nangrona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So adu manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno. Nations. One goal. AVC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-hindi. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang magyosi, huwag ka nang magyosi. Huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape. Huwag ka nang magyosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Iti deti gundaway amwen tayo ti sasaaden ti panawen manipod iti pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, May 27, 2026. Patuloy nating minomonitor itong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito may tropical depression category at huling namataan sa layong 1,230 kilometers east ng northeastern Mindanao. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos west-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa ngayon po, nasa labas pa naman po ito ng ating Philippine Area of Responsibility, pero kung makikita po natin dito sa ating satellite imagery, yung extension po ng kaulapan neto or yung trap ay nakakaapekto dito sa may eastern section ng Mindanao. Samantala, meron din tayong magpapaulan na southwesterly wind flow na nakakaapekto naman dito sa may Palawan at western section ng Mindanao. So inaasahan po natin sa Palawan at buong Mindanao, makakaranas po tayo ngayong araw ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Para sa ating forecast track dito sa ating binabantayan na bagyo, makikita natin mag-i-intensify ito into a tropical storm category habang nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at posibleng pumasok ng ating PAR by Thursday at Friday kung saan papangalanan po natin itong domeng. At dito rin po tayo maglalabas ng Tropical Cyclone Bulletin. Makikita din natin dito sa ating forecast track na mag-i-intensify din po ito. Ito ang severe tropical storm category at ang pinakamataas po niyang category ay typhoon category. Dito po sa ating cone of probability, mababa naman yung chance na ito'y maglandfall sa anumang parte ng ating kalupaan. Pero ito po ay typhoon category which is malakas na bagyo at meron na rin po tayong presence ng southwesterly wind flow. So inaasahan po natin i-enhance or hihilain po netong bagyong ito ang southwest monsoon
kung saan makakaranas po tayo ng mga pag-ulan starting weekend dito sa malaking bahagi ng ating bansa at posibleng magtuloy-tuloy hanggang sa susunod na linggo. So tutok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin sa Luzon ay makakaranas po tayo ng maaliwalas na panahon. Pero asahan pa rin naman po natin yung init at alinsangan lalo na po sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi. Yes po, meron po tayong bagyo pero nasa labas po ito ng ating Philippine Area of Responsibility pa po. So inaasahan po natin makapatuloy pa rin tayo makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Para sa Metro Manila, asahan natin ang 28 to 35 degrees Celsius, Lawag 27 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 27 to 40 degrees Celsius, Baguio 18 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 33 degrees Celsius at Legazpi, 27 to 33 degrees Celsius. Para dito sa may Palawan at buong Mindanao, inaasahan po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan dulot po ng combined effect nitong southwesterly wind flow, pati na rin ang trough ng bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. Dito sa Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa Visayas, inaasahan po natin makakaranas din sila ng maaliwalas na panahon, pero yun din po asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Then may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius, gayon din dito sa may Cebu, at sa Tacloban naman, 27 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index na nilabas kahapon dito sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 43 to 44 degrees Celsius. Ang pinakamataas nating naitala ay 47 degrees Celsius sa tatlong lugar dito sa Dagupan City, Pangasinan, Tuguegarao City, Cagayan at Sangli Point, Cavite. Para naman sa ating forecast na heat index ngayong araw dito sa Metro Manila, 42 to 44 degrees Celsius. At yung mga pinakamainit po natin naranasan kahapon ay patuloy pa rin po makakaranas ng danger level. Sila pa rin po yung pinakamainit with 46 degrees Celsius. So pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin na mag-ingat pa rin po dahil sa exposure po ng init ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan pa rin po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon, pero kung hindi po natin may iwasan ay magdala po tayo ng pananggalang sa init at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:20 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Okay, sura iti latest nga sa atin ti panawen manipod iti Pag-asa. Kabayatan na indagadag ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG kadagiti lokal a gobyerno nga mapapartak ti panakaproseso dagiti proyekto nga renewable energy ditoy Pagilian. Panggep na nga tamingen tagtultuloy nga krisis ti enerhiya ken mapapartak ti panakaibangon dagiti proyekto a solar, angin, hydro, geothermal ken biomass. Iti naipaulog nga memorandum circular na ipaganatget ti adada nga na simple nga proseso ken panaki kay kaysa dagiti kasapulan a dokumento. Na ipatungpalpay ti panakaramat ti standardized resolution of no objection nga lumasat iti Sangguniang Bayan wenno panlungsod. Sigon iti DILG masapol nga makumpleto ti aksyon kadagiti aplikasyon ti uneg ti 45 aldaw iti panagtrabaho. Masapol met nga maited tinalawag nga rason no adda di pananganamong. Kabayatan na epektibo iti Mayo 26, 2025
ti baro nga panagngato ti presyo wenno di kalman daytoy ti panagngato dagiti presyo ti produkto nga petrolyo ket wenno produkto ang nakabase ti petrolyo nga inward ti advisory ti Department of Energy wenno DOE. Iti diesel ngimato daytoy iti 1 peso and 96 centavos. Iti gasolina 1 peso and 60 centavos ti kada litro, ken iti kerosene ket 1 peso and 45 centavos iti kada litro. Ti panaggato ti presyo dagiti produkto ti petrolyo ket gapu ti limitado nga supply ti sangalubungan nga merkado ti lana, bayat nga ti dadduma pay nga supply manipud Asia ket mabalin nga mayakar kadagiti dadduma nga rehiyon gapu ti panakakisay ti production iti Europa. Kabayatan na pinasingkitan pa ti DOE nga ti dagop nga inventaryo ti gasolina ket adda ti 44.82 na bababa basit no idilig iti 45.33 idi na palabas nga lawas. Siguraduen ti Energy Department nga agtultuloy ti panaggatang da kadagiti supply manipod kadagiti na duma-duma pagalyan nga supplier ti lana iti Pilipinas. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo. Guys, meet Gifts.com, ang pinakamadali, pinaka-convenient na paraan para mag-ambagan ng regalo para sa inyong birthday celebrant. Gifts.com ang modernong version ng ating traditional na ambagan. Digital, mabilis, at kahit saan ka man naroroon, pwede kang mag-contribute. I-share mo ang link o i-forward ang QR code screenshot sa buong barkada. At makikita mo sa real time kung magkano na ang na-pool sa inyong campaign. Dinala namin si Micah dito sa Max's Restaurant Canton. Hindi pa niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Guys, hindi ako makapaniwala. Oh my God! Pumunta sa Gifts.com at simulan na ang pinaka-memorable na birthday surprise ng inyong best friend. Enjoy ang 30% discount sa inyong total bill. At yung pinaka-exciting na part, dito sa Max's Restaurant Canton, kapag ginamit mo ang Gifts.com para sa inyong birthday party at umabot ang inyong bill sa minimum na 5,000 piso, makaka-enjoy kayo ng 30% discount sa inyong total bill. Our teams will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Susan Beckman, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City.
Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Senator Gatchalian tamang pinuno para sa Senado ayon sa grupo ng mga business at civic leaders. Nananawagan ang isang koalisyon ng mga business at civic leaders para sa pagbabago sa pamumuno ng Senado na nagkakaisang nag-endorso kay Senator Win Gatchalian bilang pinakamahusay na pinuno sa gitna ng paparating na impeachment trial. Ayon sa grupo na kinabibilangan ni na dating Senate President Frank Drilon, George Barcelon ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at mga dating opisyal ng gobyerno, si Senador Gatchalian ang tamang pinuno para sa sandaling ito upang maibalik ang integridad at tiwala ng publiko sa mataas na kapulungan matapos ang kontrobersyal na pag-upo ng kasalukuyang liderato. Binigyang diin ng mga lider ang natatanging track record ni Senador Gatchalian mula pa noong 2016. Pinuri ang kanyang tapat na pamumuno sa Committee on Finance na nagbaba sa mga overpriced na proyekto, nagbalik ng pondo sa PhilHealth at nagpasa ng pinakamataas na budget sa edukasyon sa kasaysayan ng bansa. Kilala rin sa pag-akda ng Pre-Higher Education Act. Inilarawan ng grupo ang senador bilang mahinahon, walang kinikilingan at may pagpapasyang nakabatay sa datos ng mga katangiang kailangan ngayon ng Senado upang mangibabaw ang katarungan higit sa politika. Ang pagluklok kay Senador Gatchalian sa pamamagitan ng 13 boto or 13 na boto ay maging malinaw na sinyales na ginagalang ng Senado ang konstitusyon at nakatutok sa pangangailangan ng mamamayan. Agtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag ditoy pala ang tirad pas damdamag agsapa. Kabayatan na, iti sabalipay nga damag, iti daytoy nga gundaway, impa sigurado, wano alawatin tayo man, ti may isang live report, manipod iti Roar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo, partner. Go ahead. Thank you very much, partner Jerry. Daytoy na arestarawan, tinatawag, rotalas jet, bain ko, bubugat, kalman, Kadya Batak sa City, Ilocos Norte. Babayan ko rin iti kamang iti Batak City Police Station. Si akusado may isa lalaki sa 67 anyos sa wanan asawa dental technician at taga Batak Ilocos Norte. Na-arrestar dito yung akusado babayan tibilog tuwaran of arrest. Iti kaso 5 counts maiga po iti bouncing check law. Uno ka naglabsing iti bouncing check law. Under Batas Pambansa bilang 22. Nimaldit na ito under criminal case numbers 33741, 33473, 33474, no sabino at narekomendan ng piyansa iti akusado ti 18,000 pesos iti tunggal kaso. Basta mo iti criminal case numbers 33472-A and 33472 BW. Damot iti 3,000 pesos kung narekomenda para iti pagpiyansa at akusado para iti temporaryo pa nakawayawaya na dahil katadaytatan iti custody iti PNP. Iti matnamag sa probinsya ti La Union dati na-arrestar a tao
may gapo ti kuno sadyay San Fernando City, La Union, agaro pala una 20, idi malam kalman, babawan ka dagiti operating unit iti San Fernando City Police Station kas unit, kadwada dagiti kamang ti La Union Provincial Intelligence, La Union Provincial Investigation Division Management Unit, TSC Regional Mobile Force Battalion 1 kan Regional Investigation 1. Ti akusado may isa sa 60 anyo sa Balo, lalaki, laborer at taga San Fernando City, La Union. Narestar dito baban ti bilag tiwaran operes may gapo iti panaglabsing ti section 22 paragraph A iti baban ti Republic Act 8282 wano Social Security Act of 1997. Naimal ti kaso under criminal case numbers 5588 ana rekomendaan ti akusado ng agpiansa iti 24,000 pesos para ti temporaryo pan nakawaya-wayana. Ti akusado kataday tatan ti custody ni San Fernando City Police Station. Kanti sa balipay adamag na arestar iti top 1 most wanted person iti municipal level garo pala sa 8:50 iti Rabi sadyay Santo Tomas, La Union. Babaan ka dagiti operating units iti Santo Tomas Municipal Police Station kas unit kadwada dagiti kamang ti Regional Investigation ROD 1 Provincial Investigation La Union Provincial Intelligence Regional Intelligence La Union Provincial Investigation Division Management Unit Davortis Emlet Bawang Municipal Police Station kan dagiti kamang ti TSC Regional Mobile Force Battalion 1. Akusado may isa lalaki 26 anyos baro construction worker at taga Santo Tomas, La Union. Na-arrestar dito babaan ti bilag tuwaran obares may gaputi ka naglabsing ti section 5, section 11, con section 12, iti article 2 ti Republic Act number 9165. Nimaldit under criminal case numbers A9948, A9949 kun A9950. Ano petsa ni di pala ang January 23, 2026. Ano sa dino, di panaglabsing section 5, article 2 Republic Act 9165, awan iti nirekomenda pagpiansa ti akusado para ti temporaryo pan nakawaya-waya na. Itimot section 11, article 2 Republic Act 9165, 200,000 pesos tinirekomenda pagpiansa ti akusado. Kun iti section 12, iti article 2 iti Republic Act 9165, 40,000 pesos mo tinirekomenda pagpiansa ti akusado. Narestar ng akusado kataday tatan di custody ti Santo Tomas Municipal Police Station para iti panakay dokumento iti panakarestar na. Para tinamdamag ang sapa, Ronald Ocoyayonon, Tirat Pas News. Thank you, partner Ronald, kadagita nga damdamag. Agtultuloy pa lang, ti panakaidandanon, kada kayo, ti detalye, dagiti damdamag, dito'y Tirat Pas damdamag agsapa. Ibilang ti Philippine National Police, dagiti deepfakes ken coordinated online harassment, kas public order concerns, sigon kini PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., masapol ngagbaliw dagitagdama nga linteg tapno naparpartak ti panagdoras ti AI-driven information troll operations ken deepfake technology. Kabayatan na, ang lawatin tayo ti sabalipay nga live report manipo ni Tirwar. Partner Nick, go ahead partner. Yes, thank you very much, partner Gary. Andaratibay sa nga naristo nga agad wanted person alas 4 iti Mayo 26 iti Barangay Bukaw East, Tagudin del Bosor. Di babaan dagiti operating units ti Tagudin Municipal Police Station na Castle Unit, pagkabilangan ti ISPIU, RIU1, PIP Ilocosor, One Water Banjover Company, RNFB1, ken Sikon Ilocosor Provincial Mobile Post Company. Di ako sado kat agtawon ti inimapolo kat baysa lalaki dahil tinasawang kan residente ti Barangay Gabor, Tagudin Ilocosor. Kaya babaan ti operating unit, inaristo na to kusado babaan ti bilin ti Warren Pares for homicide under criminal case number 2791-T. Dahil ito ang required bill ang 120,000 pesos.
kakusado ka dahil kami iti kustudya, iti Taguden Municipal Police Station, para iti damdamag agsapa, dit baruga, teret pasnos. Thank you. Thank you, partner Nick. Kadagit iti dayta nga damag. Kabayatan na ti panagtultuloy ti panakaidandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag dito pala ang tirat pas damdamag agsapa. Nagpakdar ti Meralco wenno consumers may papan iti posible nga panagnato ti singir ti kuryente itang Hunyo 2026 kalpasan ti agsasaruno nga red alerts iti Luzon Grid. At the red alert iti Luzon Grid Luzon uno at the red alert Luzon manipod iti Mayo 13 aging gana iti 15 gapu iti problema kadagiti dadakkel nga transmission lines nga nangapektar iti operasyon iti sumagmamano nga power plant. Sigon iti Independent Electricity Market Operator ti Pilipinas dimanon ti presyo ti kuryente. Iti spot market, aging gana iti 32 pesos kada kilowatt hour bayat ti red alert. Paset ti supply ti Meralco ken sumagmamano nga electric cooperatives ti maala manipod iti spot market para iti Meralco 10 aging gana ti 15% iti binulan nga supply ti o supply da ti agapu ti daytoy idinto nga tinabati ket agapu iti kontrata supply. Gapu iti nakaro nga pudot ti panyempo nalabawan ti konsumo ti kuryente ti Luzon iti dati nga peak demand iti May 14. Manipod iti napalabas nga 13,389 megawatts peak demand iti 2025. Dimanon daytoy iti 14,374 megawatts idi aldaw ti idi aldaw ti red alert. Iti Metro Manila nasurukmet ti demand manipod ti 9,131 megawatts aging gana ti 9,292 megawatts. Sigon kini Larry Fernandez, Head of Utility Economics ti Meralco, duwa nga banag ti mangtignay ti panagnato ti singir nangatngato nga panakausar dagiti cooling devices gapo ti pudot ken nangina ti presyo ti kuryente gapo iti nangato nga panagkasapulan ken kinakurang ti supply bayat ti yellow red alert. Kaudyanen nga damag ditoy tirad pas damdamag agsapa. Intagadag ti Department of Interior and Local Government wenno DILG kadagiti lokal na gobyerno nga mapapartak ti panakaproseso dagiti proyekto nga renewable energy ditoy pagilian. Panggep na nga tamingen ti agtultuloy nga krisis ti enerhiya ken mapapartak ti panakaibangon dagiti proyekto nga solar kastamoten iti hydro iti geothermal ken biomass. Iti naipaulog nga memorandum circular naipaganeget ti adda nga na simple nga proseso ken panakakisay dagiti kasapulan a dokumento. Naipatungpalpay ti panakaramat ti standardized resolution of no objection nga lumasat ti sanggunyang bayan wenno panglungsod. Sigon iti DILG masapol nga makumpleto ti aksyon kadagiti aplikasyon ti uneg iti 45 aldaw iti panagtrabaho. Masapol met nga maited tinalawag nga rason no adda di pananganamong. Iti verse of the day tayo, iti daytoy nga agsapa na daw daytoy ti Romans chapter 3 verse 23. Iti kunana dijay, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Romans chapter 3 verse 23. Dahil tangaruden, tinakadagup-dagupan, dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, tinaytoy ngagsapa. Kadwatay nga pumakada ti 693, Radyo Tirad Pas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTP Digital TV, adarita ni Jan. Dagiti damdamag, ngayon kamindanon kada kayo, manipod nga mismo, iti newsroom, TTPN, ken DCTP.
Dahito anak, gayem ken kapsatyo, Jerry Gabaon mga kaibigan, ito na bigat, isumit lang nga oras, isumit lang nga estasyon, ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayo nga pagtaingan nyo, babay ni Tirad Pas, Damdamag, Agsapa. Lernel Auto Supply Furnitures in General